Berapa hari itu, Kak? Baru tadi sore. Ah? Tadi sore. Tadi sore, barusan. Iya. Aduh, sakitnya. Apa pites be kali ya? Sabar, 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 sabar. Sabar, sabar, sabar. Pites. Keseleo, keseleo ya. Keseleo ya? Aduh, aduh. Ayo, Rom. Ayo, Rom. Ayo, Rom. Ayo, Rom. Ayo, Rom. Emang sakit? Tinggal masuk iki, tinggal narik akang jo sakit. Urat-uratnya dulu, rapi uratnya dulu ya. Uratnya. Jadi darahnya kan tidak jalan ini, bengkak ini. Agak sebutan dikit. Aduh. Ompong baru. Lama ni bengkak. Udah tadi sore. Tadi sore. Lemak. Tahu itu, au. Lemak ngatem ni urat ni, lemak. Iya. Sakitnya dalam. Iya, emang sakitnya. Oh, betul lah, sakit kan ya? Iya, nah, ini. Iya, itu lah. Iya, kan lain sakitnya memang. Uratnya dalam itu ya. Wan pacak tekelis itu kan. Iya, mau itu sekarang. Jalannya bagus dalam Tuhan. Aduh, mau sakitnya, Om. Iya. Tahan, tahan, tahan. Lama dah, Om. Oh, dengar lagi, dengar. Lagi. Iya, dengar. Aduh. Lagi, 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 lagi. Masih. Aman lah bunyi kan. Bisa tak lagi? Lagi aman. Dah, dah. Udah. Oh, ya Allah, nyer, nyer, nyer emang. Coba, coba. Ada tisu tak ya? Hah? Coba, dimain ke? Main ke? Nah. Genggam, genggam. Lagi. Tadi patah tak bisa itu? Nah. Genggam, genggam ke nian, genggam nian. Genggam ke nian. Nah, buka. Genggam lagi. Buka, sekali lagi. Nah, sudah. Nah. Cak mana? Urat. Itu biarlah urat. Urat. Ya, bengkak. Lama dak sembuh ini? Dah, besok dah kempes. Dah kempes ya? Seleo bae. Yo, kalau tulang, yo, oh. Lamo. Sini nah nyangkut urat ini. Amen patah susah nekuk tangannyo, sang genggam. Ini kan, itu. Ya, ya dah.